Чэ, үтүө күнүнэн күндү доҕоттор. Мин туохтуом этэ. Үрдээх элбэх дьоннор уоту хайдах аһатабыт диэн ыйыталлар. Онно сыыһа-халты туттарбыт буолуо дииллэр. Онно буоллаҕына, дьиҥинэн сүрдээх судургу. Биһи дьоммут, биһи өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан үс дойдуга үҥэллэр. Үс дойдуга. Ол иһин бу уокка үҥэр эмиэ күҥҥэ үҥэр курдук. Уокка сүгүрүйэр, күҥҥэ сүгүрүйэр курдук. Былыр Күн сороҕо диэн бу уоту сыаналыыллар. Кыһын күннэрэ көстүбэт, киирэн хаалар, сырдык диэн суох, билиҥҥи курдук, билиҥҥи электрическай уот диэн суох. Ол иһин сырдыгы, сылааһы биэрэллэрэ уоттара эрэ. Ол иһин күн суоҕугар бу күн бэйэтин сороҕун, бэйэтин тугун хаалларар диэн, итиитин, сырдыгын хаалларар диэн ол иһин уокка сүгүрүйэллэр. Ол иһин уокка сүгүрүйэр даҕаны күҥҥэ сүгүрүйэр даҕаны дьиҥинэн ис өйдөбүлэ биир. Дьэ хайдах аһаталларый? Аһаталларыгар биллэн турар сүгүрүйэллэр. Ол сүгүрүйэргэ куруук бу киһи ылар өттө, ылар илииҥ, ылар атаҕын бу хаҥас буолар. Бу буоллаҕына биэрэр уҥа өттө. Ол иһин уоттан көрдөһөр буоллахха хайаан даҕаны бу уҥа тобукка олоруллар. Ылар хаҥас тобугун инники буолар. Инники буолар. Уонна үс дойдуну аһатабыт. Уокка сүгүрүйэн, манна ким тугу хаҥарарын бэйэтэ билэр. Ол гынан баран бэрээдэгэ маннык буолар. Бастатан туран, аллараа дойдуну күндүлүүбүт. Аллараа дойду диэн туох бу киһи этэ-иһиинэ буор, бу туох баар материальнай барыта аллараа дойду. Аллараа дойду оҥорор. Ол иһин буолла бастатан туран тугу биэрэллэр? Бу тугу хара ас диэн били эт, сыа, Ол гынан баран биһи дьоммут бу тугу тутталлар? Сылгы сиэлин, кылын. Маҕан буолуохтаах. Бу манна кэҥэрдии сыта таххар. Кэҥэрдии сыта, буруо сыта. Эйгэ бэйэтин бэйэтэ тугу даҕаны материальнай иһиэбэт. Сыт барыахтаах, эйгэҕэ барыахтаах. Ол иһин уокка биэрэллэригэр дьэ ботугураан баран курдук сүмэҕинэн ылан илии иһинэн бэриллэр курдук. Аллараа дойдуттан көрдөһөр диэн. Аллараа дойдуттан биһи доруобуйаны көрдөһөбүт. Бурдук бэриллэр. Бу аллараа дойду сиэрэ-туома. Сыт таҕыста кэҥэрдии сыта аллараа дойдубут үөрэр. Онтон орто дойду. Орто дойду символа, аһылыкка символа диэн бурдук ас буолар. Эбэтэр саламаат, эбэтэр алаадьы. Бу манна эмиэ элбэхтэ сыыһар, сыыһаллар, били төһөнөн элбэх алаадьыны биэрэбин, оччонон үчүгэй диэн. Өссө төгүл этэбин, бу эйгэҕэ сыта эрэ тахсыахтаах, сыта. Бу символ, ритуал, символический ритуал диэн буолар. Ол иһин бу маннык соҕотох алаадьыны да биэрбит, сүүс да алаадьыны биэрбит, сүүс алаадьыны биэрэн биһи буорту эрэ гынабыт. Маннык биэри, бу эмиэ үстэ төхтүрүйэн биэрэр ордук. Эмиэ илииҥ иһинэн уокка дьэ тугу ботугураан бараҥҥын уоту илиин иһинэн уокка биэрэҕин, күндүлүүгүн. Бу орто дойдубутугар сиэр-туом оҥоһуллар. Онтон үөһээ дойду символа диэн үрүҥ аһы ааттыыллар. Үрүҥ аһы, үрүҥ аар айыы тойон диэн күммүтүн ааттыыбыт, ол иһин үрүҥ аһынан күндүлүүллэр. Ол үрүҥ аспыт диэн кымыс буолар. Кымыс диэн кыраадыстаах, кымыс диэн кү им имэ Кү имин ыс диэн буолар. Күн, күн аһылыга диэн. Маны иһэн бараннар кыратык туохтууллар, били турукка киирэллэр уонна дьэ ол бу үөһэ дойдуттан көрдөһөргө чороонунан биэрэр ордук курдук. Бу уокка хабар хаба ыһар наадата суох. Бу манна эмиэ үс, үс, үс точканы бу өйөө диэнинэн маннык. Уот кытыытыгар да кутуохха сөп, кыратык уокка да кутуохха. Дьэ бу Бу үс дойдуга сүгүрүйэр сиэр-туом уота аһатар туга маннык, маннык буолар. Сөпкө аһатыы диэн. Үс дойду.